Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗнче йӑлана кӗнӗ Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ку вӑл сцена ӑстисен ӗҫне хаклакан чи сумлӑ уявсенчен пӗри. Хальхинче чи пултаруллӑ артистсемпе чи лайӑх спектакльсене Вырӑс драма театрӗнче палӑртрӗҫ. Кӑҫалхипе вунтӑххӑрмӗш хут иртнӗ савӑнӑҫлӑ каҫра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Кемӗр хулинчи инкеке пула программӑна тӗпрен улӑштарнӑ. Чӗнтӗрлӗ чаршав хаваслӑ юрӑ-ташӑпа мар, пуҫтарӑннисем пӗр минут шӑп тӑнипе уҫӑлчӗ. Пухӑннисене уявпа республикӑри театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Геннадий Медведев саламларӗ. Чи пахи вӑл сцена ҫинче мӗн пулса иртни, эпир мӗн кӑтартни. А вӑл ӗҫе тума вара мӗн чухлӗ ҫын вӑй хумасть театрта. Вӗсен ҫак вӑл пурин те уяв. Конкурса театрсем иртнӗ ҫулти премьерӑсенчен чи ӑнӑҫлисене тӑратаҫҫӗ. Тӳресем пӗтӗмпе вунӑ постановка хакланӑ. Чи лайӑх сценографи номинацире Чиполлино балета илемлетнӗ Валентин Федоров ҫӗнтерчӗ. Ҫак спектакльти сеньор помидор рольне калӑпланӑ Геннадий Виноградова вара иккӗмӗш планри чи лайӑх сӑнаршӑн чысларӗҫ. Хӗрарӑм вылякан чи лайӑх роль номинацире тӳресем ҫӗнтерӗве Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Анна Кудряшова тивӗҫлӗ тесе йышӑннӑ. Островскин «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» пьесипе лартнӑ груша сӑнарӗпе вӑл куракансене те, жюрие те тыткӑнланӑ. Эп паян иртенпех ман темле пӑлхану кунта ҫитсен пушшех те питӗ вӑйлӑ пӑлханма пуҫларӑм. Ӑнланмас мӗншӗн. Акӑ мӗншӗн. Эпӗ питӗ хавас. Ку вӑл ҫунат парать, хӑпартлантарать. Вӑл ҫак актера питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп. Арҫын вылякан чи лайӑх роль номинацире кӑҫал Вырӑс драма театрӗн артистне Александр Смышляева палӑртрӗҫ. «Венецианские близнецы» спектакльте вӑл харӑсах икӗ сӑнар калӑпланӑ. Чӗнтӗрлӗ чаршава тӑратнӑ спектакльсенчен чи лайӑххи Ҫамрӑксен театрӗн «Виҫ кӗтеслӗ юрату» постановки пулчӗ. Чӑвашла сӑвӑласа ҫырнӑ пьесӑна Иосиф Дмитриев режиссер лартнӑ. Тепӗр номинаци кӗвӗпе чи лайӑх илемлетни те ҫак спектакльпех ҫыхӑннӑ. Хӑйне евӗрлӗ ӗҫшӗн Лолита Чекушкинӑна саламларӗҫ пуҫтарӑннисем. Ача-пӑча спектаклӗсенчен Александр Пӑртта пьесипе Алексей Герасимов лартнӑ «Дети ветра» юмах ҫӗнтерчӗ. Тӗп парнесемсӗр пуҫне ятарлӑ дипломсем те пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Павел Иритков.